สวัสดีค่ะคุณอยู่กับแซมนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราจะมาฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษนะคะที่มีคำว่า do don't did แล้วก็ did not นะคะซึ่งย่อแล้วก็สามารถออกเสียงได้ว่า didn't นะคะหรือ didn't นั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Did you meet him? Did you meet him? Did you meet him? คุณได้เจอเขาไหม Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ Do you like it? Do you like it? Do you like it? คุณชอบมันไหม Did you sleep well? Did you sleep well? Did you sleep well? คุณหลับสบายไหม Don't ever do that again. Don't ever do that again. Don't ever do that again. ห้ามทำแบบนั้นอีกเด็ดขาด Do you understand? Do you understand? Do you understand? คุณเข้าใจใช่ไหม Don't be so childish. Don't be so childish. Don't be so childish. อย่าทำตัวเป็นเด็กหน่อยเลย Do you miss me? Do you miss me? Do you miss me? คุณคิดถึงฉันไหม You don't have to talk to him. You don't have to talk to him. You don't have to talk to him. คุณไม่จำเป็นต้องคุยกับเขา I will do it again. I will do it again. I will do it again. ฉันจะทำมันอีกครั้ง Did you have a good time? Did you have a good time? Did you have a good time? คุณไปเที่ยวสนุกไหม Do you talk to her every day? Do you talk to her every day? Do you talk to her every day? คุณคุยกับหล่อนทุกวันไหม Do you have a new one? Do you have a new one? Do you have a new one? คุณมีตัวใหม่ไหม Did you meet him? Did you meet him? Did you meet him? คุณได้เจอเขาไหม Do you have the time? Do you have the time? Do you have the time? ตอนนี้กี่โมงแล้ว Do you live with your parents? Do you live with your parents? Do you live with your parents? คุณอาศัยอยู่กับพ่อแม่คุณหรือเปล่า I didn't go to the cinema yesterday. I didn't go to the cinema yesterday. I didn't go to the cinema yesterday. เมื่อวานฉันไม่ได้ไปดูหนัง When did you buy this mobile phone? When did you buy this mobile phone? When did you buy this mobile phone? คุณซื้อมือถือเครื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ Did you do your homework? Did you do your homework? Did you do your homework? คุณทำการบ้านของคุณแล้วหรือยัง I didn't know where it came from. I didn't know where it came from. I didn't know where it came from. ฉันก็ไม่รู้นะว่ามันมาจากไหน Where did she go? Where did she go? Where did she go? หล่อนไปไหนแล้วล่ะ Did you buy a new car? Did you buy a new car? Did you buy a new car? คุณได้ซื้อรถคันใหม่ไหม Where did you learn how to swim? Where did you learn how to swim? Where did you learn how to swim? คุณเรียนว่ายน้ำมาจากไหน I didn't go to work yesterday. I didn't go to work yesterday. I didn't go to work yesterday. เมื่อวานฉันไม่ได้ไปทำงาน Did he work yesterday? Did he work yesterday? Did he work yesterday? เมื่อวานเขาได้ทำงานไหม
Why don't you speak English? Why don't you speak English? Why don't you speak English? ทำไมคุณไม่พูดภาษาอังกฤษล่ะค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้แซมหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แซมทำวิดีโอคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ